Күннэтэ көрө үөрэммиччэ хараҕы аалар хаарбах дьиэлэр, куруук мөҕүттэр батыллар бадарааннар кураанах куолу буолан ама олохпут манан муҥурданнаҕай. Салгыҥҥа ыйаммыт санааны сааһылаан, тохтубут толкуйу ситэрэн, олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагыраамма тыа сиригэр сэргэхсийиини таһаарда. Ол курдук, 2017 сылтан улуус нэһилиэктэрин олохтоохторо уопсай мунньаҕынан олохторун-дьаһахтарын тупсарарга туһуламмыт бырайыактарга кытталлар. Маныаха сүрүн тирэҕинэн өрөспүүбүлүкэ уонна улуус бюджетыттан кырата суох үп көрүллэр. Маны тэҥэ олохтоохтор төһө кыалларынан эмиэ кыттыһаллар. Онно эбии сүрэх баҕатынан төрөөбүт дойдум туһа диэн биирдиилээн спонсордар көмөлөһөллөр. Бүгүн биһиги устар бөлөхпүт бу бырагыраамаҕа биир бастакынан үлэлэспит Чурапчы улууһугар айаннаатыбыт. Оннук да бэйэм Чурапчым улууһун дьоно сэргэтэ бу маннык бырайыакка эрдэттэн ити үтүө дьыаланы үҥүүлэлээбит буоланнар, бу маннык бырайыак баарын истээт даҕаны нэһилиэктэр бары кыттыбыттара. Туох даҕаны хас биирдии нэһилиэк бэйэтэ идеялаах, программалаах. Бу проекка кыттааралар дьэ элбэх дьону муспуттара, мунньахтары тэрийбиттэрэ уонна биһи үөрүөхпүтүн республика үрдүнэн бу хаама элбэх нэһилиэк биһи улууспут ылан турар бастакы ыһылга. Мээнэхпар баҕар хорохтор билбэккэ хаалбыттара буолуо уонна хорохтор аҕыйах киһи кыттыбыта биһи улуус буолла олох почти 100% кыттан ылан турабыт. Биир, биир эрэ нэһилиэк хаалбыта быһылаа мин билэрбинэн. Ол иһин дьэ бу проекка ылса түһээт даҕаны ол онтон түөрт сыл буолла ол тухары дьэ биһи дьоммут бары куруук кытталлар. Сылаҥ нэһилиэгэ улуус кииниттэн ырааҕа суох, 25 километр. Тыһыынчаттан тахса киһилээх кырата суох бүччүм сир биһигини туунан сонурҕатта. Медицина хайысхалаах оскуолалар республикаҕа тарбахха баттаналлар. Олортон биирдэстэринэн Сылан орто оскуолата буолар. Соторуааҕыта аныгы технологиянан хааччыллан үөрэнэргэ бары условия тэрилиннэ. Биһиги оскуолабыт 2001 сылтан Малая медицинская академия филиала буолабыт, СВФУ киэнэ. Уонна бу оборудованиелар биһиэхэ 2018-2019 сылларга ППМИ программатыгар кыттаммыт 2018 сыллаахха балтараа миллионнаах, 2019 сыллаахха 4 миллион 200-тээх оборудованиелар кэллилэр. Бу 2018 сыллаах школьная нейролаборатория диэн 2019 сыллааҕы бырайыакпыт создание смарт-среды в условиях сельской школы диэн. Онтон бу манна биһиги основном медицинскэй класстардаах буоламмыт ити хайысхабытынан күүскэ оборудованиелар ыллыбыт. Ол эбэтэр оҕолор бу практическай сатабылларыгар диэммит Эти араас муляжтар, оҕону быраас идэтигэр иитэр муляжтар ыллыбыт. Оҕолор манна бэйэлэрин профилларынан мед хайысханан үөрэнэллэригэр бастакы дьарыктарын ылаллар. Мин Протодьяконова Саяна диэммин, тохсус кылааска үөрэнэбин. Мин бу киһи тириитин тигэ олоробун. Бу шов аата узловой дэнэр. Киһи Боростуой раналарыгар туттуллар шов. Мин улааттахпына быраас буолуохпун баҕарабын. Врач-ординатор. Онно үрдүк үөрэххэ СВФУ-га туттарыһыахпын туттарсыахпын. Мин аатым Макарова Лена. Мин бу тренажерга билигин хайдах киһи быччыҥар укуол биэрэргэ көрдөрүөҕүм. Билигин бу датчика холбоон бу сөпкө үөрдэхпинэ бу лампочка өткөҕүн тыгыахтаах, оттон сыһыы бэтэхпинэ кыһылынан тыгыахтаах. Бу уҥуоҕун тайдахпына кыһылынан тыгыахтаах, хайаман тыгыахтаах буол. Мин аатым Макарова Маша иэн, бу тренажерга тымыр укуолун биэрэбин. Бу укуолбутугар хайыыр хаан киирэхтээх тымырын таппыт буолахпытына. Бу сыыйа-баайа маннык киллэрэбит. Улааттахпына педиатр буолуохмааран оҕолору Биһиги медицинскэй колледжы кытта эмиэ былырыын сүбэлэн түһэрсэн турабыт. Ол курдук биһиги оҕолорбутун тохсус онус кылаастан бу именно медколледж программатынан үөрэтэммит. Кинилэр 11 кылааһы бүтэрэллэригэр бу медицинскэй медбрат уонна медсестра буолар корочканы ылалларын итиэхтээхпит. Мин аатым Кузьмина Айина. Бу биһи оскуолабытыгар икки цифровой микроскоп биэрдилэр. Икки арааһын, ону бу мин туох мышцы көрө сылдьабын билигин. Бу Маннык гыннахына чугаһатар, ыраатыннарар уларытаҕын. Бу микроскоп видео устар уонна хаацкаҕа түһэрэр. Мин аатым Семенова Даяна. Мин эһиэхэ билигин Максим Неманикеҥҥа сердечно-легочнай реанимацияны оҥорон көрдөрүөм. Холобур, бастаан киһи хааман иһэн суулан түстэ, оччоҕуна мин быллаана бастаан куттал хоҕум баарын хоҕум аны көрөбүн, онтон тиийэбин. Кэлэн бараммын таптайабын эбэтэр маннык ытын бэрэбиэккэлиибин. Иһиллиибин уонна түөһэ хамсыырын хамсабатын көрөбүн уонна сонный артерияҕаны тутаммын пульса баарын хоҕун бэрэбиэккэлиибин. Онтон көмө ыҥырабын дьонтон скорайга эрийэллэрин гына ол кэнниттэн мин бастакы көмөнү оҥоробун. Ол оҥорорбор бастаан Тыынарыгар чэпчэки буоларын гына мин таҥаһын арыйабын, замоктаах була түһэрэбин, тимэхтээх була тимэҕин арыйабын сөп. Онтон бу түөһүн ортотуттан икки тарбах аллараа ытыспын уурабын, ол үрдүтүгэр биир ытыспын уураммын маннык тутабын уонна тоҥолоҕум токуруйбат отутта баттыыбын. Сөпкө баттыыр буоллахпына, ол бу, бу манан от күөх уот умайыахтаах. Салфетка уурабын, муннутун ыга тутабын, уонна салгын киирэрин гына мантыкайым бу анытар валик угуохха сөп, хантатабын уонна иккитэ үрэбин. Ол кэнниттэн эмиэ интигейбин хатылыыбын. Бу мантыкайым миэнэ биир цикл диэн буолар. Киһим хаһан тыын ылыар дылы маны оҥоро-оҥоро турабын. Биһиэхэ оттон бу спец кластерга үөрэнэ кэлбит оҕолор сүрүннээн медик буолар идэҕэ кэлэллэр. Ол иһин медицинскэйгэ туттарсаллар. Онтон атыттар атын үөрэххэ эмиэ туттарсан бука бары 100% үөрэххэ киирэри ситиһэбит. Бу оскуолабыт агро хайысхалаах буолан, биһиги ити оборудованиебытыгар чэй оҥорор аппарат ылбыппыт. Интиэбит билигин оттон мүөлүлүү турар. Икки тыһыынча он аҕыс сылга ППМИ гранынан школьная учебная нейролаборатория чэрчитинэн арыйбыт IT-центр бүтэр ыҥырабын. Друзьяна Виталий диэммин. Бу автомат фасовочно-упаковочный диэн СП-100 вертикального типа. Любой сырьену упаковкалыыр. Бу тыттан сырьеҕун кутаҕын, упаковкалаан таһаарар. Бу булланы чай Иһигэр былаана хара чай бар уонна боҕуруускай от. Ол иһиттэн таҥара чай диэн ааттаах. Это мин идэм былаана то эмиэ мед класска үөрэнэбин. Онус класска тугунан зубной техник буолсун баҕарабын. Вот тис протезин оҥорор. Мин аатым Макарова Нарьяна диэн. Мин бу эһиэхэ Нуурал диэн чэйи кэпсээри турабын. Кини састаабыгар угулааны моонньоҕон сэбирдэҕэ баар уонна котовник баар. Бу биһи бэйэбит дойдубутуттан үргүүбүт. Моонньоҕон сэбирдэҕэ игин баар. Бу кини буллаҕын Нуурал кини эйигин уоскутар игин. Кини амтаныгар моонньоҕон амтана кэлэр уонна котовник. Биһиги буллаҕына өссө бу Ураанай Боотур диэн чэйдээхпит, моонньоҕон диэн баар уонна таҥара чэйин баар. Бу дегидратор диэн сушилка. Манна буллаана эмиэ любой сырьену хатараҕан. Быйыл буллаана отон хатарыахтаахпыт. Биһиги Отон буллаҕына примерно 60 градуска хатар, но суукка курдук туруохтаах. 2019 сыллаахха 200 тыһыынчаҕа ылбыппыт. Бу биһи класспыт проега чай эликсир, чудесный эликсир диэн оскуолабытыгар чай оҥорорго көмөлөһөбүт. Бу пандемиянан сибээстээн хаҥардыы хаҕалаан эрэбит. Б категорияҕа үөрэтэр автотренажер Forward диэн Новосибирскай компания оҥорон таһаарбыт автотренажера. Манна сөбүлэҥ түһэрсэммит аккредитациялаах лицензия лицензиялаах оскуоланы кытта Б категорияҕа үөрэнээччилэрбитин бастакы идэлэрин суоппар идэни үөрэтэн таһаарабыт. Манна оҕолорго бастакы навыктары биэрэллэр, үөрэтэллэр уонна теориятын, бу практикатын дистанционнай форманан үөрэтэллэр. Оскуола аайы суох создание образовательной смарт-среды в условиях сельской школы диэн ППМИ гранынан 2019 сыллаах атылыспыт. Биһиэхэ бу нейролаборатория программатынан үс набор кэлбитэ, Роботрек диэн. Кини бу обруч көмөтүнэн туох роботы хамсатыахтаах. Туох бар? Концентрация диэн туруорбуппут. Если больше 60, оччоҕуна бу мотора должна двигаться и это хамсыахтаах. Манна кини икки датчиктаах. Онон бу оҕолор бэйэлэрэ оҥоһук оҥороннор күрэхтэһиигэ арааһынай күрэхтэһиигэ кытталлар. Манна бу графическай планшеттар кэлбиттэрэ. Онон оҕолор үлэлэрин туохха анимацияҕа иһин саҕалаан эрэллэр. Анимация бэйэлэрин холоноллор. Онно уруһуйдуур биир оҕо, онно иккис оҕо уже монтажтыыр. Онно готовай анимация оҥорон таһаарыахтаахтар. Бу оҕолор буллаҕынан бу Corel Draft программа лазерный бу станокка туруһуй оҥоролоруллар. Бу конкретно боҕо аниме анименан дьарыктанар. Аны бу аниме туохтардан уруһуйдуулар. Онон бу маска быһан таһаарабыт уонна. Биһиэхэ ол оскуолабытыгар бүгүн күҥҥэ 175 оҕо үөрэнэр. Онно ити медицинскэй кылаастаах буоламмыт республика араас муннуктарыттан биһиэхэ бу медик буолар баҕалаах оҕолор кэлэннэр үөрэнэллэр уонна кинилэр бу биһиги интернаттыгар олороллор. Бу проекты биһиэхэ ким да туора турбакка бары нэһилиэгинэн бүттүүн кыттыыны ыллыбыт. Ол курдук нэһилиэк олохтоохторо бары бу биһи оскуолабыт үөрэнэр условиятын тупсарыыга кыттыстылар. Ону таһынан биһи улууспут дьаһалтата, республика хаалалтата кыттыһан бу проекттар олоххо киирэллэр. Бу бырайыак биир үчүгэй өрүтүнэн кэнники икки сылыттан хаалаабыт, үһүс сылыттан. Туох диэн, оройуон бэйэтэ эмиэ проект киллэрэр быраап. Бастакы сылга суох этэ. Онтон буолла дьэ оройуон администрацията бэйэтэ киллэрэр быраап биэрбиттэрэ. Ол эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Только бастакы сылларга 2 мөлүйүөҥҥэ дылы этэ бу кэнники биир оҥордулар. Эптэ. Ол да буолла биһи кыттабыт. Үстүү проект диэн кэнники иккилии буолла. Сөн ничего. Биһи буоллаҕына итини барытын үөрэхтэһин система турукпуппут. Именно бу саҥа технологияны киллэрэр оскуолаларга, холобур, смарт-среда в условиях сельской школы диэн Һылаҥ оскуолатыгар түөрт аҥар мөлүйүөннээх проегынан бу туох бар медицинское оборудованиены агрошколаҕа ити эмиэ сыһыаннаахтары IT-технология ну, барытын ити программа оҕоммут оскуолаҕа ылан турабыт. Оннук же бу Мугудай детсадыгар ылан турабыт, биэрбиппит. Арыылаахха биэрэн олоробут билигин. Ол иһин ити оройуоннар бэйэлэрэ быһаараллара ол аата билин нэһилиэккэ буоллаҕына нэһилиэктэр бэйэлэрин истэригэр ол иһин оскуолаларыгар детсадтарыгар кыайан полномочиялара суох буолан угар кыахтара суох. Онтон биһиэхэ ити оскуола детсад бэйэбитигэр баар буолла улууска. Онно диэти көҥүл биэрбиттэрэ наһаа үчүгэй. Мин ол иһин ити махтанабын. Нэһилиэккит тупсарыгар, сайдарыгар хайа баҕарар киһи маннык харчыны хамсатан саталлаахтык дьаһанарга кыттыһар, санаатын этинэр кыахтаах. Билиҥҥи уустук кэмҥэ WhatsApp систиминэн аһаҕастык куоластааһыны тэрийиэххэ сөп. Онтон олохтоох дьаһалта бырайыак суруйан конкурска ыытар. Бу барыта хаһан хайдах буолара ыйдарынан наарданан аттарыллан турар. Салгыы анал хамыһыйа көрөн субсидия наарданыахтаах. Бу туһунан сиһилии өрөспүүбүлүкэтээҕи үп министиэрстибэтин сайтыгар булуохха сөп. Ону бырайыак хайдах эрэ үтүө дьыаланы халкы буолан бары билэр курдук. Ол туга диэн уратыта диэн үтүө дьыалаҕа мунньах иһин тэриллибэт этэ. Манна буоллаҕына дьэ хас киһи кыттыбытын ааҕан, мартан хаартыскаҕа түһэрэн эмиэ аныгылыы солун буолан дьэ дьоннор кулуубу тобус толору, холобур манна оройуон киинин олохтоохторо 2000 киһи курдук спорт залга мустаннар бэйэлэрин проектарын благоустройстволарын площадкаларын куоластааннар. Биһи оччону кыттыһыахпыт, спонсордар маннык биэриэхтэрэ диэннэр дьэ үрдэ үчүгэй протоколлар игин оҥоттооннор бу түөрт сыл устата үлэлээбитин тухары биһи итинник кыттаммыт 135 мөлүйүөнү бу программа бу проект нөҥүө ыллыбыт уонна оҥордубут ити. Оройуон киинэ киһитэ элбэх буолан, туга объектара игин элбэх буоланнартан кинилэр активнайдар. Нэһилиэктэртэн ылар буоллахпытына, холобур, биһиэхэ итиннэ кытаанах үчүгдүк кытынна. Мырыла нэһилиэгэ Мария Филипповна диэн баһылыктаах нэһилиэк сыл аайы наһаа активнайдык үчүгдүк кыттар. Билигин кинилэр бу сквер да оҥордулар, площадка да оҥордулар, уулусса да уотун киллэрдилэр бартын сыл аайы барсан иһэллэр. Бу олох эргэ тутуу буолар, быһа холоон хэттэ оны сылардаах буолуохтаах. Бу программаҕа киирэн күн бүгүн биригээдэ үлэлии сылдьар. Биһиги билим манна бу конструкция оҥоро сылдьабыт. 10 до 13 размердаах, 73 панель. Онно бу тимиринэн оҥороммут бэһиэбит, үлэлии Офсай бэһиэбит, аллараатта пенофол уонна изовер, изоспан тэлгээммит хара муста оҥоро сылдьабыт. Ол эһиги тутуутун эрэ оҥоротту, бу ис оһоҕун ити паровойун эмиэ оҥоротту. Оттон хайдах кыалларынан барытын оҥорон иһэбит. Паарын, тугун барытын, косметикатын. Бу кэннэ таас дьиэбээтэ. Биһи бу туохпутун буллаҕына кэҥэтэн элбэх киһини батараарыбыт улаатыннаран биэрдибит. Элбэх киһи дьэн бу олохтоохтор көрдөһүүлэринэн да? Аха, олохтоохтор көрдөһүүлэринэн. Хас миэстэлээх буоларый ол аата дьэ? Отучча киһи биир тугар батар буолуо. Женскай өттүгэр, мужской отутту киһи. Материалгыт иһин бу биһиги условиятыгар иһин табыгастаах да, кыһын иҥин үрбэт буолуо да? Онто хаамай ону көрөммүт бу аҕаллыбыт сэндвич панель диэт уонна били наар сиктээх буолан маһы хайаабатыбыт. Именно бу сэндвич панелинэн эмэҕирбэтин хайаабатын диэн. Олохтоохтор дьыбы күүтэр күүтүдэрэ булуохтах хаһан үлээ киирэри? Октябрь хаҕана үлэтиэ киллэриэхтээхпит. Эһи бээ үлэһиттэр маны суунаҕыт? Аа, хунан бул. Паара үчүгэй. Олох үчүгэй. Ол бу үлэлии сылдьар уолаттар бу манна бэйэлэрэ бу котельнай иниин бартын көрөллөр, харайаллар, бэйэлэрэ сууна сылдьар, это бэйэлэ үлэлии сылдьар дьоннор. Манна биһиги туох оройуон это нэһилиэк бюджета бэйэтэ субсидия көрөбүт, ону бу отоплениеларга арыйан тутталлар. Уонна бэйэлэрэ манна кинилэр кассаларын хаччытын бэйэлэрэ ыланнар бу туохха хылы быһа бэйэлэрэ үлэлэтэллэр. Ол аата бу баанньыгы тутан олороллор да, бу тутааччылар бэйэлэрэ ме? Бу баанньыгы бэйэлэрэ көрөн, харайан, краскалаан, бэйэтэ туора кыракый саахал булла бартын бэйэлэрэ туоратар уолаттар сылдьаллар. Онон 130 квадратный метр эбиллэн уопсай барыта 300 квадратный метр буолуохтаах. Оттон бу биһиги биир социальный объекпыт. Манна бу баанньыгы бары кэтэһэллэр уонна үрдэ элбэх киһи суунар бу манна. Биһиги чугастаах этэр нэһилиннээх пууннарбыт, даже бу манна үлэлиир дьоннор этэллэр, атын оройуонтан кытта ууна кэлэллэр диэн. Онон бу баанньык үрдээх үчүгэйдик үлэлии турбута, онон билигин кэҥээн өссө элбэх киһини биир кэмҥэ уһуйар буоллаҕына уочараппыт иһин аҕыйах буолуо диэн эрэнэбит. Ол атын улуустан кэлэр суналлара бэһэ баанньыкыт тугунан дьэ бу манньалаан ыҥыра турары? Оттон хыанаты чэпчэки, удамыр, уонна оттон паара үрдээх үчүгэй, уута хаара дэллэй, манна биһине бириэмэтинэн хааччахтаабаппыт, киирэн бараннаттан төһө дуһуйахтырар дылы сууналлар, тарааналлар. Оттон аймахтары эрин кэлэн баранна хуна, специально хуна кэлбэттэрэ буолан ол гынан бараттан инне баар, үрдээх элбэх киһи маны баанньыкпытын астынан, оннаттан өссө кэлэл өссө дааны кэлиэхпит диэннэр барбыттара баар. Чурапчы улууһун кырыы нэһилиэгэр Арылаахха кэлэн турабыт. Олохтоох нэһилиэнньэни өйүүр бырайыакка бу нэһилиэк хаһыстаан даҕаны кыттан турар. Биһиги бу проекка 2017 сылтан 4 сыл үлэлээбитин тухары кытта сылдьабыт. Бу түөрт проегы биһиллибит. Основном икки бастакы сылбытыгар Манна нэһилиэнньэ бэйэтин күүһүнэн туппут спортзалын утеплениетыгар, кырыысатын оҥоруутугар, уонна утеплениетыгар уонна муостатын уларыытыгар туттубуппут. Отто 2 сыл биһи саҕалаан бараммыт хитэрэбит диэммит полностью объекпытын эмиэ бүтэрэн туруорабыт. Спортзалы, олохтоох спортзалы икки кэнники сылларга ылбыт бу граннарбыт именно бу кулууппутун һылытыы уонна бу иһигэр косметическай ремону оҥордубут. Бу хас сыллаах тутууну? Бу 1984 сылга тутуллан киирбит объект буолар. Оттон бу үйэ уларыйыытынан уонна саҥа материалынан бу саҥа тыыннаммытыгар кулууппутугар үрдээх улахан туох хаҥа үлэлиир дьоннорго тыын буолуоҕа диэхин. Бу ремоммут бэйэтэ 1,5 миллион курдук буолла. Олохтоох нэһилиэнньэ кыттыста. Оттон бу 4 сылы быһа биһи нэһилиэнньэбит дьоно сүрдээҕин активно кытталлар. Элбэх спонсорство биһиэхэ дьоннор көмөлөһөллөр. Олохтоох фермердэрбит, Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт сүрдээҕин көмө-ама буолаллар. Оттон бу проект дьигинэн бу кыра нэһилиэктэргэ айас сөптөөх инициатива дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ дьон бэйэтэ сүрдээҕин уһуктан бу кыттыстахха бэйэбитигэр диэннэр сүрдээҕин өйдөөн холобур бастакы сылга иһин өйдөбө буолахта кэнники сылларга сүрдээх ким баҕарарынан диэн буолбакка эрэ уже хайаан даҕаны уопсай дьыалаҕа кыттыахтаахпыт диэн харыстыахтара даҕаны дии саныыбын. Оннуттан биһи бу мин түгэнинэн туһанаммын этиэм этэ. Бу проекторы, конечно, биһи оройуоммутугар буолла мин билэрбинэн түөрт сылы быһа подряд ылбыппытыгар бу нэһилиэнньэ эбэр махтанабын. Оройуоммут финансовое управлениета сүрдээх үчүгэй методическай материаллары биэрэллэр. Бэйэм коллективпар махтанабын. Чуолаан экономиспытыгар Надежда Демьяноваҕа эмиэ махтанабын. Тоҕо диэтэххэ, биһи биир сылга холобур 2019 сылга республикаҕа кыттаммыт 4 граҥҥа тиксибиппит. Ол мин санаабар булла бу нэһилиэнньэ бэйэтэ эмиэ барыта наар инициатива өттүттэн этэ булла диэбат. Хэп иннинэн дэриэбинэбит дьоно бу манна өйдүүллэр. Ону дьиҥинэн причината үрдээх туох диэхнибин дьоннор бу кыра компактно олорор буоланнар өйдөөтүлэр. Бу уопсай кыттыһыыга наада диэн. Мин санаабар республикабытыгар маннык проектар үлэлии туруохтаахтар. Именно вот олохтоох дьоннор инициативаларынан онно проблемалар таххан кэлэллэр. Ону биири этиэхпин баҕарабын, 19 сылга нэһилиэнньэ ахсаанынан биэриһэ дьыбыттара. Ол гынан баран биһи онно үбүлэспэппит. Нэһилиэнньэҕэ проблемалара мин санаабар барыта биир, объектара биир. Онон мин санаабар бу нэһилиэнньэ ахсаанынан суммата хааччахтаннаҕына дьон төттөрү түһэн сөп дии саныыбын. Интэриэһэ үтэн хаалыаҕа. Холобур, соседняя деревня 100 киһинэн элбэх киһи мөлүйүөнү ылар буоллаҕына, биир 500 ылар олорор буоллахпына хайдары несправедливо курдук буолан хаалар. Биһиги тустаах именно бу нэһилиэнньэбитинэ хайатахха спортзалбыт уонна бу дьон сылдьар сирэ дворец культуры буолла дии. Ону оҥорон бүтэрдибит. Оттон карантиммыт позволяйдаатаҕына дьон кэлэн үөрүү-көтүө. Ол кэнниттэн ханаа бар буоллаҕына оттон бу биһиэхэ Николаевская церковь турар 1899 тутуллаах. Ону дьиҥинэн бу аныгыскы сыллартан биһи саҕаламмыт таһынааҕы олбуору иһинээҕи туһугар үлэлэһэр санаалаахпыт. Эргэрэн аҕай эрэр улахан проблема таххаара турар онон дьон бастаан нэһилиэнньэ вниманиетын онно дьиҥинэн хайдыһыыбытыгар бу 4 сылы быһа холобур биһи обсуждайдыбыт нэһилиэнньэ бэйэтин мнениетин этэр онно буллаҕына какой-то все равно процент Химби бу таҥара дьиэтигэр тоҕо харчыны ыыппаппыт диэн этээччи киһи наһаа элбэх. Ол дьоннор мнениелэр хайаан да учуоттанан нэһилиэнньэбит биир көстүүтэ, хака иһэрин биир уникальнай мас зодчество туга хайаан даҕаны хайыахтаах. Онон мин анаабар туох республика да салалтата бу манна внимание ууруо дии саныыбыт. Ону биһи бэйэбит саҕалыахпытын наада дии саныыбыт. Ол онно именно бу кэлэр сылга ону былааннанабыт. Оройуон киинигэр ылар буолха били туох сельхоз техника микрорайонугар үрдэ үчүгэйдик бу сынньалаҥ площадкатын, скверин атын холбоон тэрийбиттэрэ. Ол холобур киһи хараҕа этэргэ дылы кырдьык Дьон олохтоохтор урукку өттүгэр таһдьа тахсаннар олорор да сирдэрэ суох, оҕолор оонньуур сирдэрэ суох буолла билин барытын онно оҥороннор сүрдээх үчүгэй. Ити мин оройуон киин тэтимик этэбин. Бөһүөлэктэртэн буоллаҕына нэһилиэктэр эмиэ сквердэргэ болтоҕун аһа сүрдүк үлэлээтэ итиннэ эмиэ. Уонна оттон олохтоох баһылыктар бэйэлэрин ити билим программалар, КРСТ программатын, благоустройство программата үлэлиир. Ол онно холбооннор сиэттэрэннэ бэйэлэрэ комплекснай гына оҥорор буоллулар кэнники. Холобур, кинилэр КРСТ программатынан бу памятник оҥорбут буоллахтарына, ол тула сквер оҥороллорор бу ППМИ программатын кытыннараннар итини холбооннор үрдэ үчүгэй туохтар тахсан эрэллэр бырайыактар. Кустаан эн ол өттүгэр бар. Хорох кыгыттар онно бары түһүллэр онно тиэҥит. Хорохто биир мана түһэрэ турар буолар. Түһэрэ турар. Бэлиэлээх өттүлүн өттүгэр буолар. Билин. Бу искибиэр 2012 сыллаахха бастаан тутуллубута. Ол кэнниттэн бу республика үрдүнэн маннык программалар тэриллэннэр, олохтоох бэйэ институтун үгүс программа тэриллэн, 2019 сыллаахха нэһилиэнньэ уопсай мунньаҕынан сүбэтинэн бу искибиэри сөргөстүөххэйин уонна ремоннуоххайын диэн уопсай куоластааһынынан бу 2019 сылга искибиэрбитин оҥоттордубут. Манна буоллаҕына искибиэр почета диэн ааттаах бу искибиэрбит манна сүрдээх элбэх үлэ барда. Ону таһынан программатыгар буллаҕына поддержкалар бааллар. Ол поддержкатыгар буллаҕына балаһыанньа быһыытынан спонсорстволар киирэллэр. Ол эбэтэр нэһилиэнньэ бэйэтэ хаччы буохтаах 100 тыһыынча диэн. Ону нэһилиэнньэ үөрэ-көтө 100 тыһыынчанан спонсордаабыта. Ону таһынан Захаров диэни пилот эмиэ 100 тыһыынча уган турардаах. Оннуттан республикаттан 1 200 000 кэлэн уопсайа бу үлэ 1 400 000-тээх үлэ буолан түмүктэнэн бу билигин де бэйэбит субуотунньугунан мас олордуутугар үлэлии хамныы сылдьабыт. Бүгүн оттон манна хүлбэттэн тахха мас олордубут, күһүҥҥү өттүгэр мас олорор. Уоннаттан мантан хаас сибэкки олордуутугар, уопсайынан бу искиэрбит өссө киэркэригэр оттон үлэ оҕо дэ барыахтаах. Дьон тугу кэлэр түөр баҕарар быһылааҕый? Нэһилиэк кэлэр өттүгэр билигин эдэр ыччакка охтор. Эдэр ыччаттары бу дэриэбинэҕэ тыа иһиргэ олохсуторга хайаан даҕаны дэриэбинэ эмиэ биир сайдылаах буолуохтаах. Ол курдук спортивнай площадканы туруорсаллар. Дэриэбинэ хайаан да спортивнай площадка баар буолуохтаах диэн. Ону тэҥэ үйэ хайдарынан благоустройство киирэр. Ол эбэтэр оттон куорат курдук дьон билим благоустройство баараннар пикалка мастатын туруорсаллар. Ону таһынан оттон бу дэриэбинэбитигэр химмиир оттон үлэлэнэр үлэлэр бааллар, онуттан куоластааһын түмүгүнэн оттон биллиэ буоллаа дии. Нэһилиэккэ хаамай баарабыт диэн спортивный площадка буолу. Биһиэхэ спортзал диэн нэһилиэккэ оһох. Ол оскуола киинигэр базатыгар дьарык буолар. Биһэҥҥэ өттүтүөттэн нэһилиэк мустан ыччаттар онно оонньууллар. Уонна хайыҥҥа өттүтүгэр оҕолорбут эмиэ футбольнай площадкалаахпыт онно оонньууллар. Ол иһин манна нэһилиэкпит центрыгар спортивный площадка баар буолун баҕарабыт. Уонна оттон биир хаамай баҕабыт төһөтүгүү сирбитин үчүгэй тупсаҕай гына пляж курдук билиҥҥи аныгы ирдэбилгэ барытынан эппиэттиир тымныы утахтаах, сөтүөлүүргэ кумахтаах, күн уотуттан хаххалыыр маны павильоннардаах гына үчүгэй гына күрүөлээх хаһаалаах гына мусорнай туохтардаах ыччат кырдьык оҕолор сынньанар сирдэрэ буоллун диэн. Онно бу чугастааҕы Чурапчы чугас инньэ манна да кэлэннэр Мындаайы барыахтарынаан манна кэлэн условия оннук курдук условия тэриллэн биһиэхэ пляж аһыллара туоллар бу үчүгэй Онон баран иһэн устарга диэттэн иһэн иһирдээх бу эбэбит сайханар куохара үрээ хайханар оо даамбабыт сөтүлүү ол турар таххан истэххэ ону устуоххутун эмиэ сөп билиҥҥи ирдэбилгэ кирдиитэ хаамай үчүгэй туох буолуу дии саныыбын пляж буолуу дии саныыбын Уонна ити олоххо киирдэр Плюс буолара. Биһиги ыһыгыттан настрой күүстээх, онон онтон хайаан да тиксиэхпит диэн эрэллээхпит, эрэл баар, онон онтон тиксиэхпит диэн баҕа санаабыт күүстээх. Алка кыйгыт уонна хайаан. Алкаатахпын эрэ туох барыта да буллар. Бу Анастасия Петровна маһа бу кэтигми Айталина да. Бастаган мен маһын. Бастаган маһын. Бу үһүс ким маһай? Бу биһи маһыппыт. Бу киэбин ханнык киэбин? Оша Италина гene бу аддия. Эһи эһил де бартын тэннәк көрүнү ким маһы. Кимена алқалды. Минек курдук жа. Эти титта хаала хондук дэ олордуутан барын онна. Бу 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 кута кута үшетик тарамбоккалар. Акыа кыгыт олордон иһин. Тиизэнне көмүнэс. Бу олордубут тииттэрбит наһаа үчүгдүк үүнүөхтэрэ этэ диэммит үөрэн-көтөн туран лоттубут. Улаатта Олордубут тииттэрбит чэчири үүнэннэр бу искибэрбитин кэргэнэ туруохтар диэн улахан эрэллээхпит. Бу бырайыак ааманнай оҥоһулларыгар миигин туохха киллэрбиттэрэ. Комиссияҕа, бу тэрийэр комиссияҕа Дьокуускайга. Онно бастакы сыл түмүктэрин кэнниттэн ол комиссия мунньахтаабыта, онно икки этии киирбитэ. Бу бырайыагы тохтотуохайын диэн, маннык сыыһа бырайыак диэн биир этии киирбитэ, биирэ буоллаҕына Мин бэйэм эмиэ ити киллэрбитим. Олох үчүгэй бырайыак. Дьон барыта кыттара, дьон үбүлүүрэ, кыттыһара уонна бу биһиэнэ диэн харыстабыллаахтык сыһыаннаһара уонна кыһаллара бу маннык бырайыактар баар буоллахтарына үлэ буолуо диэмин этэн турабын. Онуттан киһи үөрэрэ диэн ол биһэ тиибит элбэх этибит. Ол иһин кыайан турабыт. Онон дьэ бу бырайыак салҕаммыта. Ол иһин буоллаҕына маны мин Алекс Жандоров Валерий Алексеевич үп министрэ оччолорго эмиэ бу бырайыагы хаҥа хаҕалаабыттарыгар наһаа биһирээбитэ уонна поддержкалаабыта. Онон мин киниэхэ билигин махтанабын бу бырайыак бу түөрт сыл үчүгэйдик үлэлээбитигэр уонна бу үлүгэр улуус нэһилиэктэрэ сайдыыларыгар хин биир көмөлөстөҕө дии. Онон ити бырайыак өссө халкы халканыан баҕарабын. Дьон холобур тыа иһигэр олорор дьоннор туох эрэ маннык уопсай интэриэс баар буоллаҕына түмсэллэригэр, үлэлииллэригэр уонна бу бары бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн нэһилиэктэри тупсарыгар, бөһүөлэктэр тупсалларыгар, олох-дьаһах тупсарыгар уопсайынан интэриэстээх үлэлииллэр. Ол иһин бырайыак үбэ улаатан иһиэн наада, билин биир киһи хаһан да сөп буолбат. Билигин өссө элбиэн наада уонна ити мин эппитим курдук оройуон киин, оройуон администрациятын полномочията наһаа улахан. Ол иһин буоллаҕына ити оройуоннар кэннэригэр биирдии мөлүйүөнү диэбэккэ эрэ били иккилии мөлүйүөнүгүн биэрэр курдук гына эмиэ арыы улаатыннарар гына эмиэ үлэлэһиэхтэрин наада дии саныыбын. Онтон хас биирдии оройуон бэйэтин хайысхатыгар ити угара наһаа үчүгэй. Биһи холобур билигин ити оско образование охпуппут түмүгэр биһи үөрэхпит ситимэ билигин атын улуустартан сорох улуустартан лаппа үөһэ таһыччы таҕыста. Ровно бу цифровой информационнай сайды кэмигэр. Олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагыраамаҕа аҕыйах сыл иһигэр баһаам бырайыак үбүлэнэн олоххо киирдэ. Олортон бастыҥнара Россия таһымыгар кытта тахсан кыттар кыахтаахтар. Ону эмиэ чурапчылар холобурдарыттан көрүөхпүт. Олоххут тупсара бэйэҕит илиигитигэр.